Já, ég hef rekið köfuna þjónustu á Reykjanesi í 19 ár, en það hefur aldrei verið jafn mikið að gera og einmitt núna. Við hefur verið að vinna af fjölbreytnum köfunaverkunum allt land. Þar á meðal eru einhver stæðstu Hollywoodverkefnin sem hafa komið til landsins. Verkefni sem við hefur verið að vinna eru afar fjölbreytt, en eitt af því sem við þykir nú einna vænstum, það er að tína öðurskil fyrir veitingastað foreldra minna, Vitan í Sandgerði. En hann er einn af fáum sem býður upp á ferska skel og krabbakjöt, en veitingastaðurinn hefur mikið lyftistöng fyrir bæjarfélagið. Hér gott að búa og við viljum hvergi annars stað að vera. Reykjanes, við höfum góða sögu að segja.